Oaxaca enfrenta un repunte de casos de dengue en plena temporada de lluvias. En la última semana se detectaron 34 nuevos, principalmente en Tuxtepec y Ojitlán. De acuerdo con el último corte, ya suman 127 contagios confirmados en lo que va del año, con la cuenca del Papaloapan como la región más golpeada al concentrar 83 casos. Las autoridades de salud advierten que la enfermedad no da tregua. Se registran 82 pacientes con signos de alarma, 17 graves y 2 muertes. Por eso llaman a no confiarse y reforzar la limpieza en patios y viviendas, eliminar cacharros y tapar depósitos de agua para cortar el ciclo del mosquito transmisor.